Verið velkomin í þáttinn Hin Reykjavík. Ég heiti Sanna Magdalena Mörtudóttir og hér hjá okkur í dag, við erum Laufey og Sanna og hún María Pétursdóttir er komin til okkar í dag og við ætlum að ræða húsnæðismál og einblína sérstaklega á málefni öryrkja og já, leigumarkaðinn, eignamarkaðinn, húsnæðismál og aðgengismál, þá vitum við að það er margt sem þarf að bæta þar. Húsnæði, það er ekki hægt að komast að öllu húsnæði og það er þarf að gera úrbætur þar, en svo líka svona aðgengi, bara fjárhagslegt aðgengi, eru til dæmis hlutdeildarlánin. Þegar þau voru kynnt þá áttu þau sérstaklega að vera svona fyrir tekjulága einstaklinga, en svo eins og María fjallar í grein sinni sem að koma út á síðasta ári, þá svona fór hún aðeins yfir þetta og var að svona, já, vekja máls á þessu, og hún situr í málefnahópi á Öryrkjabandalaginu húsnæðismál. Getur aðeins svona, já, sagt okkur bara frá vinnu hópsins og hvað hann heitir og svona markmið? Já, ég starfa í málefnahópi Öryrkjabandalagsins húsnæðismál. Öryrkjabandalagið er með einhverja 7 held ég starfandi svona málefnahópa og málefnahópur húsnæðismál var stofnaður snemma bara í síðasta vor og hann er ekki alltaf starfandi. Það eru svona grunnhópar sem eru alltaf starfandi og svo er inn á milli eru stofnaðir aukahópar, og húsnæðishópurinn var stofnaður aukalega í vor og okkar svona hlutverk í hópnum er að kanna, bara skoða stöðu öryrkja og húsnæðismarkanum og við fórum svona aðeins að bara skoða, reyna að finna til bara hvaða upplýsingar væru til, og það er engin sem er að gera einhverja djúpa rannsókn á þessum málum eitthvað stöðugt eða halda upplýsingum alltaf uppi. Íbúðalánasjóður hefur gert svona kannanir alltaf reglulega og húsnæðis- og mannvirkjastofnun náttúrulega hafa mest tekið við af þeim og er að gera þetta í dag, en það er kannski ekki sama dýpt á þeirri könnun, eða úrtökin kannski ekki nógu stór, og fókushópurinn náttúrulega ekki öryrkjar sem slíkir, þó að það sé svona kannski kannað inn á milli eitthvað. Og síðast var gerð könnun eða rannsókn fyrir Öryrkjabandalagið 2011 minnir mig, og þannig já, sem er svolítið bara gamlar upplýsingar í rauninni, þó það séu náttúrulega mikils virði líka í kannski með hliðsjón af því sem að hægt er að skoða í dag. En sem sagt við bara sáum það var augljóslega þörf á því að skoða þessi mál, og auk þess sem mann alltaf bara biðlistar eftir til dæmis félagslegu húsnæði og húsnæði hjá Brynju hússjóði núna undanfarin ár hafa verið alveg gífurlega langir. Brynju hefur þurft að bara loka fyrir sína biðlista inn á milli. Þannig að það er alveg augljóst að það er mikil þörf. Þannig að en við erum svona, já, höfum verið bara að undibúa núna, bara að kanna þetta og gera rannsókn á þessu. Við erum í því að skoða það núna, og svo er náttúrulega svona ýmislegt annað sem að kemur upp kannski og tengist húsnæðismálum líka. Nú hlutdeildarlánin voru akkurat að koma í sumar, fljótlega eftir að þessi hópur hóf að starfa, og við náttúrulega tökum þátt í því með Öryrkjabandalaginu að leggja inn líka álitsgerðir og eitthvað annað, þannig að við höfum svona verið að skoðum það frumvarp mjög vel og komum með athugasemdir, og svo já, skrifa ég þessa grein. Ég held að allir sem að svona málinu hafi komið, öryrkja
bandalagsmegin hafa alveg séð það að þetta var ekki kannski sú lausn sem að við hefðum viljað sjá á málum húsnæðisvanda öryrkja. Þetta er ekki svona, það var ekki, þetta náttúrulega þessi lán eiga að koma til móts við fátækara fólk og fyrstu kaupendur og vissulega eru einhver hjálp í þeim fyrir einhverja hópa en þetta var kannski ekki svona, það var ýmislegt sem var séð allavega frá okkar hálfu við þessi lán. En svo veit ég reynda til þess líka núna að það er verið að reyna að sníða einhverja vankanta af þeim, þannig að þetta er nú ekki alls slæmt. En já, og persónulega bara svo ég tali fyrir sjálf mig, þá auðvitað vill maður sjá bara öflugri félagslegri lausnir í leigumarkaðsmálum öryrkja. Svo margt bara við leigumarkaðinn yfir höfuð sem gera verkum að fólk er ofta að taka bara það hagstæðasta sem að er til dæmis þá ekki þinglýst eins og herbergi eða á þessum svarta markaði eins og við kallum það, út af því það er eitthvað sem er hagstætt að þú getur ekki fara að leigja heila íbúð sem er kannski vel sloppið, kannski 180.000 og þá getur ekki sótt húsaleigubætur, sérstakan húsnæðisstuðning, áttu ekki rétt á því. Þannig að það er alveg séð að tekjulægsta fólki í samfélaginu er oft bara fast í svona vítahring. Já, það er náttúrulega alveg, sko, við sjáum það á þeim rannsóknum sem hafa verið gerðar líka að það eru fleiri öryrkjar á leigumarkaði til dæmis heldur en á eignamarkaði. Það er alveg þannig, sko. Þannig að við vitum alveg að þessi hópur, sko, hefur bara minni möguleika til þess að eiga sitt húsnæði og leigumarkaðurinn eins og hann er og hefur verið náttúrulega síðustu bara árin, sko, náttúrulega alveg hryllilegur og svo kannski, já, við sjáum það líka, það er einhvern veginn fer síðan kannski eftir því líka, sko, hvað fólk er gamalt mögulega þegar að það veikist, hvort að það hefur náð að eignast eitthvað, hvort það hefur náð að koma undir þessu fótunum eða ekki. Og það er annað líka sem við erum bara svona forvitin að vita í dag. Þannig að það er alls konar kannski svona núansar í þessu, sko. En almennt að við vitum það að fátækara fólk hefur og þar með öryrkjar hefur bara minni möguleika á því að eignast sitt eigið húsnæði. Með aðgengismálin hefur verið gerð einhver úttekt á til dæmis bara þörfinni fyrir aðgengilegt húsnæði og hvernig er verið að svara því? Já, sko, það hafa verið gerðar svona kannski ekki beint þörfinni og það hangir náttúrulega saman við það líka bara húsnæðisstöðu öryrkja í heildina og eins líka hvort að fólk sé bara, þú veist, að jafnvel að missa húsnæði eða hvernig, af því það er engin, til dæmis varðandi aðgengismálin, það er engin sjóður sem fólk getur sótt í styrk til að láta breyta húsnæði ef að það býr við fötlun. Það er náttúrulega risagalli, en svo hafa verið gerðar svona, já, það hafa verið gerðar einhverjar rannsóknir, eins og það hafi verið 2014, þá var gerð rannsóknaði hvort fólki fyndist að vera að fá þá þjónustu sem það þyrfti eða búa við eðlileg húsnæðisskilyrði eins og það þyrfti og þar komu upp einhverju vankantar. Þetta er rannsókn sem var gerð í rauninni til þess að varpa ljósi líka á hvort að sveitarfélögin væri að standa sína plikt gagnvart bara öryrkjum, hvort að fólk væri að upplifa það að það væri að fá þá þjónustu sem það þyrfti yfir höfuð. Og þannig að já, það hefur verið gerðar svona einhverjar rannsóknir í þessa áttina, en við vitum þetta samt ekki 100%. En svo vitum við það hins vegar að við erum náttúrulega, það er alltaf verið að þrýst á það að minna framkvæmdaraðilana á að byggja bara nægilega stórt og byggja
nægilega hagkvæmar íbúðir þannig að og fylgja algildri hönnun. Þannig að fólk sem er með einhverjar aðra þarfir eða þarf að nota hjólastól eða eitthvað slíkt, að það geti átt möguleika á því að sko ekki bara búa í þessum íbúðum að kaupa þær, heldur líka bara heimsækja annað fólk. Já. Og þetta náttúrulega kannski eitthvað sem hefur ekki alveg náðst í gegn, og það kannski svolítið algengt að í dag verið að reyna að byggja einhverja mjög svona hagkvæmar íbúðir líka, og þá alltaf verið að hafa rosalega litlar og við bara þekkjum dæmi þess að fólk hefur verið að þurfa að búa í íbúðum þar sem það getur ekki snúið sér í hring í hjólastól. Já, akkurat. Og þegar maður hefur einmitt heyrt frá fólki eins og sem býr kannski ekki við fötlun sjálft en kannski á náið skyldmenni sem í hjólastól. Já. Eða eitthvað þannig, til dæmis að foreldri notar hjólastól eða eitthvað þannig. Þannig að þetta náttúrulega ekki bara að leigjandinn sjálfur. Nei, og það þarf, ég held að það vantar held ég pínulítið í bara svona, þessi inn í kerfin okkar, þessa hugsun að við þurfum að hugsa í algildri hönnun. Já. Þó að það sé freistandi að byggja eitthvað pínu pónsu lítið til að spara einhverja krónur, þá þetta munar ekki það miklu. Nei, einmitt. Það kannski alveg hægt að hafa hlutina aðeins stærri og hafa bara algilda hönnun þegar við getum það í dag. Ég vil alveg að við erum með erfiðleika í þessum gömlu bara húsum í til dæmis miðborginni, þar sem aðgengismálin eru bara svona hinsegin, af því þetta eru bara börn síns tíma. Já. En í dag, við þurfum ekki að hafa þetta svona í dag. Þannig að Vitið þið eitthvað hvernig þetta nýja húsnæði sem verið að byggja til dæmis í Reykjavík? Veit einhver ennþá hvað hvernig þær íbúðir eru að koma út í svona með tildi til aðgengis? Ég veit að til dæmis að það sem, ég veit ekki nákvæmlega tala um eitthvað sem borgin að byggja. Já, ég að tala um svona þetta sem að tilheyrir þessari uppbyggingu sem borgin í núna, sem sagt útdeilt til mismunandi aðila, sem að það eru einhverju byggingaverktakar að byggja og það gerð kvöða að 25% sé að fara til óhagnaðardrifinna. Já, ég veit að til dæmis íbúðurnar hjá Bjargi eru taldar fremur litlar. Já. Og í rauninni kannski of litlar fyrir bara, og kannski ná ekki nema einhver hluti, og það líka svolítið pirrandi hugsun alltaf í þessu, eitthvað svona, við erum meðalega 5 íbúðir sem að lúta þessum skilyrðum alveg. Já, það með það bara afgreitt. Þannig ég held að þetta sé allt og mikið einhvern veginn málið í dag. Það bara einhvern veginn, við erum alveg, þetta bara svona eins og með stúdentaíbúðir. Það einhverjar örfá stúdentaíbúðir sem að henta fötluðu fólki, en svo ef það ekki, ef það engin fallar að sækja þá fær einhver annar að leigja þær mögulega, og svo kannski engin til þegar fallaði einstaklingurinn. Og svo getur hann ekki heimsótt alla hina í stúdentaíbúðir. Þannig að þetta dálítið óþurfandi, þannig. Þessi hugsun. Akkurat. Þannig að það bara viðkennast. Já. En ég held samt, það var málþing núna á dögunum, þar sem að sveitarfélögin og húsnæðis- og mannvirkjastofnun voru, og samband íslenskra sveitarfélaga voru með svona húsnæðisþing, og það var mjög áhugavert allt, og ég held að það alveg svona vilji til að einhvern veginn koma til móts við öryrkja og laga og fallaða og bara laga hlutina, en það svona ennþá ákveðin svona, finnst mér, einhver hugsana stífla í gangi. Já. Þannig að svo líka það líka svona, og húsnæðismálin koma líka inn á stofnanavæðinguna, ennþá fólk sem býr á stofnunum, fatlað fólk. Það ennþá verið að vista fólk eða bjóða fólki að búa á stofnunum, sem eiginlega bara alveg galið.
það annar svona þáttur kannski í hvað varðar húsnæðisstöðu að þó það sé kannski ekki í heildina há prósent þá þetta samt alveg ótrúlega mikill fjöldi af fólki sem undir 67 ára sem býr inn á stofnun og við erum náttúrulega bara ennþá að sjá einhverja kannski mennlóku inn í kerfinu hvað það varðar. Já, þú hefur fjallað það í öryrkjaráðinu, er það ekki? Þú varst með, það var einn þáttur sem var ungt fólk á stofnunum, er það ekki? Jú, eða ég bæði náttúrulega ræddi við formann MS-samtakana og Parkinson-samtakana í einu þætti og eiginmann konu sem bjó inn á bara spítala því að hún var að bíða eftir í rauninni úrræði, þjónustu úrræði og hún núna held ég flutt inn á hjúkrunarheimili sú kona. Og ég hef líka talað við fleiri sem hafa verið boðið þetta úrræði en ekki vilja þiggja það, vilja bara fá þjónustu heim eða fá bara, sína stoðþjónustu heim. Ég líka tala við hann Rúnar Björn Herrera Þorkelsson sem er formaður málefnahóps Öryrkjabandalagsins sjálfstætt líf og er formaður NPA samtakana. Og náttúrulega ég hef verið bara í svolítið samtali við höfum verið húsnæðishópurinn líka bara í góðu samtali við þau í þeim hóp og þetta svona það skarast svo margt eins með aðgengismálin, það skarast margt á milli þessara vinnuhópa hjá Öryrkjabandalaginu. En NPA-þjónustan og bara beingreiðslusamningar og hvað sem það heitir, skilur, bara einhver þjónusta sem að þú færð inn á þitt heimili á náttúrulega bara að vera sá kostur sem að er í boði, samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólk kveður á að reyna að leggja niður stofnanavæðingu og það er svona sú stefna sem hefur verið í gangi. Það er ekkert allir sem vita þetta eða gerir sér grein fyrir því. Ég meina það er ekkert langt síðan að ég áttaði mig á því sjálf og þetta er bara eitthvað sem að bara við þurfum líka bara að kannski átta okkur á sem erum að vinna eitthvað að þessum málum, hvort sem að það er inn í borgarstjórn eða inn í sveitarstjórn einhvers sveitafélags eða inn í einhverjum sjúklingafélögum eða eitthvað svoleiðis. Þetta snýst bara þegar maður fyrir að kynna sér málin líka og skoða þetta, þá snýst þetta náttúrulega bara rosalega bara mannréttindi fólks og það geti lifað með reisn. Já, akkurat. Líka að það hafi val, en svo er líka spurning á hverju byggist það val. Þannig að það er svona mörgu að huga. Já. Það kemur á þessu. En ég meina, en þetta er svona, þetta er eitthvað sem einn af þeim vinklum sem að koma inn á húsnæðismálin og þarf að huga líka. Já. Veistu með biðlista, svona hvað getur maður kallað þetta, biðlista menningu Íslands eða biðlista menningu Reykjavíkurborgar. Veistu hvort að þetta sé eitthvað svona sérstakt vandamál sem er hér á landi eða hvort að þetta sé víðar í kringum okkur, fyrir það kannski eftir viðhorfum stjórnvalda, hvort að fólk í verstu stöðu mæti afgangsstærð eða þekkir til einhverja landa sem eru bara að gera það rétta og standa sér vel. Áttu við það? Já, bara og í þjónustu veitingu líka. Eins og til dæmis biðlistar eftir félagslegu húsnæði, biðlistar eftir NPA-þjónustu eða eitthvað slíkt. Já. Ég veit að það er rosalega erfitt að finna biðlista NPA-þjónustu því það er ekki verið að búa það til. Og það var ekkert hægt að bera neitt saman ef maður fær ekki upplýsingarnar til þess að byrja með. Ég held að biðlistarnir séu þeir eru slæmir og þeir eru góðir. Þeir eru náttúrulega slæmir að þýletin til að það sé að byggjast upp
þú veist, að þessi verið að láta fólk bíða eftir jáfnvel mannréttindatengdri þjónustu eða bíða eftir bara, já, þak yfir höfuðið. Ég meina það er auðvitað slæmt í sjálfu sér. En svo er líka slæmt að vita ekki eða sjá hvergi á neinum tölum eða tölfræði hvar þarf að bæta hlutina. Þannig að þetta er svona gott og vont, sko. Ég held að í rauninni bara langir biðlistar eru náttúrulega bara slæmir. Þannig að en auðvitað eiga ekkert að vera biðlistar eins og með varðandi, þú veist, NPA-þjónustu eða stoðþjónustu heim eða eitthvað sem það eiga ekkert að vera biðlistar hvað það varðar, af því þetta er náttúrulega bara spurningum bara mannréttindi fólks að það geti lifa með sæmd. Þannig að það er ekkert að vera neinum biðlistar. Og það er jafnvel spurning svo bara hvað manni finnst til dæmis félagslegt húsnæði og annað og hvort að maður sé bara á því að hér er bara að vera einhver svona universal basic service þar sem að, þú veist, það er ekkert að vera einhver svona biðlistar. Fólk er ekkert að bara fengið einhverja svona grunn mannsamandi þjónustu. Því við erum líka þannig land eins og hérna á Íslandi hvað var að húsnæðismál. Við getum ekkert lifað hér án húsnæðis. Þannig að auðvitað ætti sko þetta bara svo ég tali aftur einmitt út frá sjálfri mér að auðvitað ættu húsnæðismála að vera allt öðruvísi hér á Íslandi. Hér á náttúrulega að vera mikið bara öflugra húsnæðiskerfi, félagslegt húsnæðiskerfi. Það sem að bara einmitt fólk sem að bara á þarf að halda fái þann stuðning, ungt fólk og mennta fólk og að fólk geti bara einmitt átt þak yfir höfuðið á þess að taka þátt í einhverjum svona sko glæfra gangi eins og húsnæðiskerfi á Íslandi náttúrulega hefur orðið bara einhver svona, þetta er svona eins og bara hvað maður að kalla þetta er eins og villta vestrið. Búið að vera það náttúrulega núna síðasta áratuginn allavega, en ekki lengur. Já, og meira. Ég er búin að vera á leigumarkaðnum í 20 ár, sko, og það hefur eiginlega ekkert breyst fyrir okkur. Þetta er náttúrulega bara, ég man einmitt fyrir, þegar ég kom fyrst inn á íslenskan leigumarkað, þá einmitt var verið að selja svo ört. Þannig að Ég man sko einmitt bara þegar ég var sko bara, þú veist, tvítugt, rúmlega 20 og námsmaður og einstamóðir og eitthvað, sko, þá einhvern veginn var þetta hægt. Þá einhvern veginn, ég var bara ótrúlega heppin með húsalegu og einhvern veginn maður náði endum saman, sem er eiginlega alveg lygilegt, sko, með að við hvernig þetta hefur verið undanfarin áratug. Já, einmitt. Mér langar kannski aðeins að tala líka húsnæðisbæturnar. Ég hef séð þig aðeins tala þær. Af því að þær eiga náttúrulega að vera svona kerfi sem að gerir, eða þú veist, kemur til móts við leigjendur. Þetta er í raun og veru eina systemið sem á einhvern veginn að koma til móts við leigjendur sem hóp. En þær eru náttúrulega ekki að gera það sem við vitum. Er eitthvað sem sagt, já, hvernig, þið hafið eitthvað aðeins verið að skoða húsaleigubótakerfið líka, er það ekki, hjá ÖBÍ? Jú, það er náttúrulega alltaf verið að held ég skoða það, býst ég við. Einmitt. Við náttúrulega, þetta er svona eitt sem að við ætlum líka að skoða og hefum verið aðeins að byrja að skoða í húsnæðisofnum, og mun náttúrulega líka þetta og allt í tengslum með þessi húsnæðismál er náttúrulega bara rannsóknarefni hjá okkur. En ég veit það hefur verið svolítil umræða núna eins og þennan sérstaka húsnæðisstuðning. Já. Og ég veit að, og eins og bara maður hefur verið að skoða þetta, þá er þetta ekki samræmt með sveitarfélaga. Það er ekki samræmdar reglur og þetta er mjög óljóst. Og ég veit að það er náttúrulega búið að vera svona tilraunaverkefni núna
að 2 sveitarfélög hafa verið með í rauninni sérstöku húsnæðisbæturnar inn á borði hjá bara HMS í staðinn fyrir sjálft sig, og það hefur reynst vel, og HMS hefur talað það að vilja fá þetta bara allt til sín í raun, og þetta bara að vera samræmt og hluti eðlilegri þjónustu. Það virðist vera sem að margir sé ekki að sækja þetta. Já. Þó þeir eigi rétt á þessu. Og svona það sem ég hef séð svona byrjað aðeins að skoða þetta, þá sýnist mér eins og þetta hafi ekki heldur hækkað eðlilega með að við bara verðlag. Einmitt. Ég reyndar þori ekki að segja nákvæmlega til það, en mér sýnist að þetta það hafi ekki gert það, sko. Þannig að fólk sé í dag ekki að geta fengið samanlagt jafnháar húsaleigubætur og sérstakan húsnæðisstuðning miðað við fyrir einhverjum árum. Ég reyndar fengið aðeins misvísandi upplýsingar um þetta, þannig að ég þarf að skoða þetta betur. En þetta eitthvað sem að klárlega þarf að skoða líka. Og svo þarf þetta líka bara að vera náttúrulega bara eins og með alla þjónustu við fatlað fólk og öryrkja, að hún þarf að vera náttúrulega bara gagnsæ, sko, hjá sveitarfélögunum. Það þarf að vera á hreinu hvað fólk getur, hvað fólk á rétt á og hvernig það getur sótt það. Já. Því miður að þá það ekkert alltaf svo. Nei, var ekki líka, ég man eftir einhverju máli í fyrra held ég, þar sem að kom einhver viðbót við húsnæðisstuðning og það og öryrkjar lentu í því að það var skerti. Jú, þú ert örugglega að tala um núna, þú ert örugglega að tala um húsnæðis, hvað kallar það? Frá TR var þetta ekki fyrir tæpum 2 árum þegar TR ákvaða veita svona uppbót. Jú. En virðist ekki að átta sig á því að já, auðvitað, þá þetta skerðing fyrir ykkur sem að út af því að þetta reiknað sem tekjur og þá þið tekjuhærri sem þýðir minni húsnæðisstuðningur. Og þetta líka spurning, svo þetta spurning prósentuna sem þú átt rétt á eftir hvar þú býrð og annað, það allavega svona einhverju hlutir, og ég veit að náttúrulega hefur verið í málaferlum líka náttúrulega við Tryggingastofnun, það alltaf inn á milli að falla einhver mál. Já. Yfirleitt sko Öryrkjabandalaginu vil, þannig að þetta svona, ég þori ekki að útlista þegar við erum að tala við hana Þuríði Hörpu til þess að útlista þessu málum, að þetta svona áður en að ég fer að skoða þetta. Já, það eins og þú varst að segja, það til dæmis húsaleiga mjög gjarnan vísitölu tengt, en húsaleigubæturnar eru það ekki, þannig að þetta vist vandamál. Þetta náttúrulega skapar rosa misræmi og svo bara hækkar húsaleigan út frá einhverju vísitölu en ekki húsaleigubæturnar, þannig að það ótækt, sko. Já. Þannig að búsetu, þeir að tala um búsetu skerðingar, held ég. Já. Getur það ekki verið? Það kannski meira þegar að fólk bjó erlendis og á ekki rétt á 100%? Já, á ekki rétt á 100% bótum að þeir ekki búið að búa eitthvað. En svo held ég að það hafi komið í rauninni allt sem að ríkið ákveður að veita eftirlaunafólki og öryrkjum sem auka tekjur og gerir síðan ekki ráð fyrir því einhvern veginn að þessi skattfrjálst. Þessum tekjur og hefur það áhrif á útreikning húsnæðisstuðning sem gerir það verkum að fólk að fá minna mánaðarlega séð eða í þeim mánuði og þarf alltaf að greiða þá hærri leigu af því að húsnæðisstuðningur minnkar og þá kemur þetta bara í baki á fólki af því það alltaf bara akkur leiga mín að hækka, þannig að þetta bara svona bjarnagreiði, þetta bara vá, takk fyrir hjálpina, takk fyrir ekki neitt. Þetta er svolítið með, sko, þetta er eins og örorkubætur eru sko hækkar, þú veist, bara eitthvað smáttir í, að það er eins og sko hagsmunasamtök öryrkja þurfa alltaf að vera á tánum með allar smávægilegar breytingar til þess að fylgja því einhvern veginn fast eftir að fólk fá það ekki í hausinn. Það verði ekki að engu. Af því það er bara allt og algengt að
svo sé og það sé ekki svona uppfærsla í öllu kerfinu. Þannig að það er náttúrulega gjörsamlega óþólandi sko, að það skuli ekki vera einhvern veginn sjálfkrafa uppfærsla. Já, einmitt. Þetta er náttúrulega Það kannski sýnir líka hvað, ég veit ekki, hvað þetta kerfi er orðið sko að mörguleiti óþarflega flókið sko. Einmitt. Þannig að Já, náttúrulega tryggingakerfið er náttúrulega bara algjörlega. Já, og þetta, ég held sko að því, og þetta þessi skerðingafítus í kerfinu. Já, það gerir það að verkum að það skilar sér aldrei til fólks. Það er alltaf, ef þú færði eitthvað þarna, er það skert á móti einhvers staðar annars staðar. Já, og svo er eitthvað svona, það er svona skerðing þarna í þessum hluta og önnur smá skerðing þarna í þessum hluta. Já, burt með skerðingar og húsnæði fyrir okkur öll, þannig samfélag viljum við búa í. Við þekkum ykkur kærlega fyrir og takk María Pétursdóttir. Við vorum hér Sanna og Laufey og þetta var Hinn Reykjavík í dag. Takk fyrir.